Ermekanik Oto kanalından herkese selamlar. Aracımız 1.6 turbo Astra J. Araç su kaçağı şikayetiyle geldi bize. Aracın devir daiminin bu şekil su kaçırdığını fark ettik. Zaten araç sahibi de aracında su eksildiğini fark edince yenisiyle değiştirdik. Araç sahibi de burada. Evet abi, bizi nasıl buldun? Sosyal medyada ararken İzmir'de aracın su kaçırdığını fark ettim. Sosyal medyada ararken Barış Usta'yı buldum. O da sağ olsun hemen değiştirin dedi, yaparım dedi. Evet. Hemen değiştirdi. Şu anda Aracın sahibi de burada başında bekliyor. O da kendisi tatil için İzmir'e gelmiş. Mağduriyetini en kısa sürede giderip hemen kendisini yolcu edeceğiz. Buradan bize de tekrar Almanya'ya döndüğünde bizden selamlar olsun. Herkese saygılar. Ermekanik Oto kanalından herkese selamlar. Aracımız 1.6 turbo Astra J. Araç su kaçağı şikayetiyle geldi bize. Aracın devir daiminin bu şekil su kaçırdığını fark ettik. Zaten araç sahibi de aracında su eksildiğini fark edince yenisiyle değiştirdik. Araç sahibi de burada. Evet abi, bizi nasıl buldun? Sosyal medyada ararken İzmir'de aracın su kaçırdığını fark ettim. Sosyal medyada ararken Barış Usta'yı buldum. O da sağ olsun hemen değiştirin dedi, yaparım dedi. Evet. Hemen değiştirdi. Şu anda Aracın sahibi de burada başında bekliyor. O da kendisi tatil için İzmir'e gelmiş. Mağduriyetini en kısa sürede giderip hemen kendisini yolcu edeceğiz. Buradan bize de tekrar Almanya'ya döndüğünde bizden selamlar olsun. Herkese saygılar.